Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik tun rui neihlamei thuanriu da re. Asai June tarik 26 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Tamenglong, June tarik 25. Outer Manipur MP Alfred Kanngam S Arthur khatni TP Dining tuang worker nunc rui C Centre khou rui Maryland changdak inspection tatlou kan the. Inspection team tei Kaibualiu S Panmei rui zayna tat kan tuang e. Tamenglong khou rui Tousem Subdivision tat alam bammei chang C Centre khou rui kahouhmei hei tingkum chuih daw hei katam chui rilou makna guang kan tuang the twna Kaibualiu S Panmei tei rui chamlamei khou sa kan e. Elected representatives hei kaluan gaisi kalai guang kan the tiki mi tuang chang thi hei kasiamhlou khang lungh gutlou makna bam e. Chang hei mpeyna si bammei hei rui sisuaimei panuhmei azuh naina bam the twna sa kan e. Mi tuang chang hei Tousem Subdivision area khou bammei nam azuh khang thu lifeline chang swna bam tuang e. Chang simei rui nam khou lungc bammei nunc rui kage naimei tuzangmei puat phungc kalumei ganv khou kungmei ariuna bam the. Kadai swna Tousem Subdivision khou pusang gayri simei makmei rui nau sanuhmei nunc ta mi tuang chang khou rui District Hospital Tamenglong khou phungc guang bam tuang the. Kumna chang pumc simei rui ravzauc mak nuh makmei nunc khang thu kungranmei tiilouna bam the twna sa kan e. Inspection team tei rui mansei guay tuang kungmei ti hei zauc kailouna kazi naimei government authority nunc rui zaihmei lungc khou mi tuang chang kadai swna C Centre Zero Point khou rui Tamenglong Mahur Road kaisauloumei nganv hei talou khang zaenghuay kan the. Inspection team tei rui mi tuang chang hei talou khang Outer Manipur MP Alfred Kanngam S Arthur khou ni saku khang sw bam the. Kumna chang hei talou punimei khang ta ni lwmgaymei ndauh kan e. Imphal, June tarik 25. Union Home Minister Amit Shah rui Meitei khatni Kuki communities kakhou latzan gay dat mak san Manipur khou popular government kasiamh khang kung de twna sa kanmei lat bam ta Congress MLA Th Lokeshwar rui nuh ni makmei ndauh kan the. Amit Shah tuang lat bam tei mansei guay tuang khin BJP MLAs nunc ta kazauhna ramh chaklou makmei lat bam de twna sa kan e. Manipur khou chuzaenghmei nai dat nimei hei mansei khou nganglouna government kathouc tanlak nimei lat de twna sa kan e. Tamenglong, June tarik 25. Kum 1975 June tarik 25 khou India kapwm emergency kau patlou kanmei khou mansei guay rui kungmei ryanramei ariu kanmei ta ningtowmei tingmik swna Centre rui June tarik 25 ti hei Samvidhan Hatya Diwas, Constitutional Murder Day khou District Administration Tamenglong rui ni June tarik 25 nung DC Conference Hall, Mini Secretariat Tamenglong Headquarters khou tatkei kan the. Samvidhan Hatya Diwas mung khou tei Dr. L Angshim, IAS Deputy Commissioner Tamenglong rui Chief Guest swna kazauhlou kan e. Kamung khou tei ADM Chunglemmang Kipgen, MCS Tamenglong, SP Lanmio Luikham, MPS Autonomous District Council Tamenglong, Chief Executive Officer Kachamthai F Kangmei, MCS Tamenglong, Sub Deputy Collector Savio Daimei, baihmei District Level Officer nunc khatni CRPF officials nunc rui kazauhlou kan e. Samvidhan Hatya Diwas hei phase kathumh patna tatkei puni. Phase akhat rui June tarik 25 kum 2025, phase kanei rui March tarik 21 kum 2026, khatni phase kathumh rui June tarik 25 kum 2026 khou tatkei puni. Mi tuang phase kathumh khou tei activities azuh tatkei bam puni. Activities pang khou tei Constitution khou awareness, national heritage, exhibitions, patriotic songs, dance presentation khatni placards and Tiranga Sena ceremonial yatras tatkei puni. Mi khou tei district tuang public azuh rui kazauhna tatkei puni. Imphal, June tarik 25. Manipur Fast Track Special Court rui alau gun sw kasilou kanmei tingkum 50 tangmeipu ta POCSO Act tuang section 6 rigorous imprisonment bang khou tingkum 10 kangkai khoulou khang latdanv tii kan the. Judgment tei Tuesday nung Fast Track Special Court number 1 tuang Judge Rajkumari Memcha rui tiipat kan tuang e. Kakhuay naimei Mayengbam Inao ta court rui dangka 5000 ni fine tii khang order tii kan e. Mi tuang syan bam hei tii ngam mak e thei bu thumh kangkai khou bam hian puni twna sa kan e. Mayengbam Inao ta Manipur Central Jail, Sajiwa, Imphal East District khou rui court khou trial khang phungc guang kan tuang e. Kumna June tarik 21 kum 2025 khou trial tei luailou kan tuang e. Mi ta khou court rui state government ta compensation dangka lakh 4 hei kabiumei kaikhunc khang tii khang order khou hei hylou kan e. Mi tuang syan tei order patloumei tingmik khou rui zaeng 60 lungc khou Victim Compensation Fund hamhmei thei Criminal Procedure Code tuang section 357A bang khou kazi chamei scheme khou rui tii khang sa kan e. Court order khou tei kakhuay naimei Mayengbam Inao rui May tarik 12 kum 2019 khou alau napui ta Pishum Oinam Leikai, Imphal West District khou sexual assault salou kan tuang e. Kumna Inao ta May tarik 16 kum 2019 khou tei rui nim kan e. Kumna judicial custody khou May tarik 22 kum 2019 khou tei rui bam kahouh kan tuang e. Imphal, June tarik 25. Kangpokpi khou Kuki-Zo Village Volunteers ta NIA khatni CBI rui nim kanmei khou Kuki-Zo community rui nuh ni makmei public rally tat kan the. Rally tei COTU Kuki Inpi Sadar Hills, KSO Sadar Hills, Sahilka Kuki Women's Union khatni KWOHR rui kariuna lang kan tuang e. Kangpokpi District Headquarters khou tatkei kanmei rally tang ta Union Home Minister address swmei memorandum Deputy Commissioner Kangpokpi khou tii kalalou kan e. Memorandum khou tei CSO nunc tei rui Union Home Minister khou Kuki-Zo Village Volunteers ta nimmei nthaklou khang zaenghuay kan e. Manipur tuang latlu lam khou investigation tatkeimei ganv khou ethnic group akhatna ta zausin diangna swmei thiak hei nthaklou khang sa kan e. CSO tei rui Manipur khou chuzaenghmei guang dat khang karamh kai khou lungning gutlou khang ni sana kage naimei dialogue hei tatkeilou khang sa kan e. Kuki-Zo leaders nunc theilayna Kuki-Zo Village Volunteers hei rui Manipur tuang latlu ganv khou community ta nga guang kan tuang e twna sa kan e. CSO nunc tei rui central government leaders nunc khou Manipur khou pat kanmei latlu tuang zam hei kai dat khang lungh gutlou o, khatni mi kumhmei swluai swtiatmei hei pat dat mak khang karamhmei taanv khou kaniw tuang ningting tei sinswlou o twna zaenghuay kan e. Emmanuel Theological Seminary rui kaniw tuang academic year hei orientation lev inaugural program rui kahouhlou kan the. Tamenglong tingnai luan, tun ngaibu tarik 26 kum 2025, lauthuan tingriu puni, kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingrey nai e. Tun ngaibu tarik 27 kum 2025, lauthuan muak nai e, kalaan neih nai e, tingzin muak nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.